A dyma ni, nôl I canol y cylch, y brif gylch. Ar y bore dydd Mawrth, dim Mawrth Iwi heledd yn dyfe? Ie, dim Mawrth Iwi. Check. Ar ail dosbarth, yr adran A. Eboles neu adfarch Blwydd. Ac ar hyn o bryd, dwi'n tymach yn nerfus. Mae ffrind mawr I fi wedi cael dod i'r brig ar hyn o bryd, ond dim ond y dewis cyntaf oedd e. Mae'r het I bant. A mae wedi cael hefyd Sian Morris, brydfa Friars. Mae'r het I ffwrdd yng nghanol y prif gylch ac ni'n edrych ar yr un sydd wedi dod yn fuddugol. Friars, you're still the one. A 'na ti enw sydd yn berffeth. Wedi dod i'r safle cynta. Ie. Na beth o'n i'n meddwl amser, dath I mewn ag ath i'r pwl cyntaf o'n i'n meddwl, wyt ti'n mynd I fod still the one ar diwedd berniadu, ond dyma hi, mae wedi cadw'r lle cyntaf yna. Dwylo profiadol Simon Charlesworth yn dangos I Sian a David Morris. Lwcus I gael hefyd, fe'n ddyn proffesiynol sy'n trafod cyffyle I bobl, fel arfer rhywbeth lot fwy o seis na Friars, you're still the one. A mae'n gyfeillgarwch dy ti fan hyn os? Ie, oeddi Sian, un o'n ffrindiau gorau, a wrth gwrs, digon o siarad ar nerfs a bwy ti. Oeddi wi'n mynd I wneud yn dda neu nag I wi. Ond mae wedi wneud digon da, Sian fach, wedi wneud digon da. Anna beth yw endy fe? Pan wyt ti ar y brig, ti'n ysu i'r het na I ddod I ffwrdd mor gloi as sy'n bosib? Gall e ddim ddod digon fast, tra I wneud nath o ti. Ac ti'n bod mae'n diddorol, achos os ydy'r beirniad falle ddim yn siŵr o'r cyntaf ar ail, dim ond cipolwg yn gallu newid I feddwl mewn muned, mewn foment, mae rhai bod ti'n cadw gweithio at y cyffyle yma nes bod y gerdyn coch yn dy lawdi, ond dyma hi. Friars still the one, yn y llydd, yr dosbarth Ebolesi, neu adferch Blwydd. Mae hwn wrth y march Thistledown Stroma, wedi cael ei fenthyg wrth Sandy Anderson, brydfa Thistledown, ac y fam y gaseg yw Friars, Silwy Sunshine. A'r patrwm yn amlwg, yr adran A. Odi, mae'n bonni neis, fi'n credu. Wedi wneud digon da, wy'n deall fel Eboles, a fi'n siŵr nath I enillodd I yn siofer Llambed, dim wedi gorddangos I, dim wedi wneud gormod, a mae hwnna'n bwysig fyd, so na, mae Sian yn byw I gyffyle, maen nhw fel plant iddi. A fi'n siŵr bydd hi yn llefen yn rhwle yn y cornel erbyn nawr. O, mae hawl, David. A mae digon o waith I ddod, wrth gwrs, ti'n ennill osbarth, a wedyn ni'n gweld y cyffyle ifanc trwy'r dydd heddi, ond bydd ei am benni ar pencampwriaeth yr anifeiliaid ifanc. So bydd hi'n bles nawr, ond bydd y nerfs nôl, wy'n siŵr. Ac yn bwysig I gael y berthynas arbennig gyda'r dangosydd a'r anifail. Ac yn ail, Glyn Coch Melody, wrth gwrs, i'r Drum Bowen. Glyn Coch Kentucky a Glyn Coch Mali. Wel, dyna ni llon gyferchad mowr iawn I Friars, you're still the one. Yn cipio calon y beirniad a'r garden goch yma yn Llanelwedd. Dechrau gwych unwaith eto fan hyn gyda'r Merlod Mynydd Cymreig. And the winner of Class 9 dosbarth now, winning this morning is exhibit number 41. The Friars stud, Friars, you're still the one. Beirniad Rydian Davies yn neud gwaith digon rhwydd I weld. Pan ti'n gweud rhwydd, beth ti'n meddwl o ran cyflymder? Dewis, penderfynol, na beth mae weld. Ti'n bod yn ei bennau, wy'n siŵr bod e'n real mess. Wel, Friars, you're still the one wedi dod i'r brig a gewn ni gyfle nawr I fynd draw at Hannah. So I'm now joined with Simon Charlesworth, leading the winner of the Filly and Gelding class here at the Royal Welsh. This one produced, of course, for Sian and David Friars from the Cymreidol Friars stud. How do you think they'll be feeling now? I have tried to find them, but I can't see them anywhere. Over the moon, they're down there watching. So, yeah, they'll be over the moon. They're in the grandstand, got the best spot. Have you got many more to come today for them? No, just this one today. Just this one today, and you made it a red one, made it a very successful one. So back in now for the Yearling Championship, I believe? Yeah. Lots more running to do. A bit more. Keeps us fit, and hopefully another successful championship to come. Thank you, diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn I chi. Dros geffylau dosbarth 78 yr Eboles Blwydd. A'n beiriad ni